Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ICJ r mousóm zettót solér, ICJ hoóde yían ki, onorár muúntun ekkána gorí kúliyóre saiyúm. ICJ hoóde yíanoré 1945 mazé United Nation hoóde UN or charter or under e bana giyé. Yíanor ofíssanoré Netherlands or The Hague hoóde town yíanor Peace Palace hoóde zaga yíanor mazé bañdá giyé. ICJ hoóde yíanoré banonor moksúd óiye dé, duniyait mazé asé dé dec ekkán loi arekkán loi afosor mazé ziín néki fósad ó íinoré settle goríbolla, milamicíng gorí dibolla. ICJ hoóde makama e insáf goré dé zaga yíanot mazé insáf goríbolla hákim isáfe 15wá basa giyé. 15wá hákim híine ekbar basíle 9 bosórolla zimmadari adai goré. E 1945 mazé banail dé ICJ yíane arommotto 1948 mazé zaiyóre duniyait mazé genocide noóibolla, yáni koum hótom karwai noóibolla buli hoiyóre uggúa kanunoré fas goijjé. Kanun íbar nam óiye dé Genocide Convention. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုကို ကာကွယ်သည့် ဥပဒေ. E Genocide Convention íbat mazé ehón foijjonto 153án dece sign goijjé. Yáni ICJ r 1948 or Genocide Convention or kanun ibát mazé 153án dece sign goijjé diya. Hétowan dec ibár affúe wang ísafe boinné dé. E kanun ibár moksód óilde duniyait mazé genocide noóibolla, koum hótom karwai noóibolla, ódde híntun rukíbolla, duniyait mazé cántire héfazot gorí baade rakí faribólla. E 1948 mazé ICJ ttún fíadeng goijjé dé Genocide Convention ibár uore razi óiye dé 153án dec iíne nize baade yó genocide gorí nofaríbou. Ar honókiye zodi genocide gorédde óito gile yó nizor uore zimma asé yíanoré rukíbolla. 153án dec iínor bútottún honókkán dece zodi genocide ore cúlum gorédde ódde óito gile, óde óde 153án decór bútottún honókkán dece genocide ore cúlum gorédde dec yíanoré ICJ r kuthot mazé insáf di fare. Ótolla bóliyóre South Africar Gambia hoóde dec yíane Bormar hókumote 2016 de 17 mazé Rohingya koumor uore goijjé dé genocide case yíanor babute ICJ r kuth íbar mazé insáf diyé dé. Insáf diyé dé Bormaye 1948 or Genocide Convention ibáre violate goijjé buli hoiyóre. Ar Bormaye genocide nize baade goijjé buli hoiyóre. Borma 1949 mazé e 1948 or ICJ r Genocide Convention ibár mazé sign di baade 1959 mazé kanun ibáre furafur confirm gorí baade mani loiyé. 1956 tunóti Bormar decólla kanun ibá uggúa nizor decór bútoror kanun zendilla mana foré, héndilla uggúa kanun aij foijjonto boni asé. Étolla Borma hoóde dec yían ICJ r 1948 or Genocide Convention kanun ibár híssa boinné dé tolla Gambiyaye Bormare kanun ibár hélaf teyar sue gorí faijjé dé. ICJ mazé insáf diyóre honókkán Yián fáisola niyalaiyé zodi, fáisola yiánoré no manette óito gile ICJ r torfóttun ki gorí fare? Honó dece zodi ICJ r fáisolaré zodi no manette óito gile, dec yiánolla UN Security Council ot mazé Arob motto ammú yiánoré hékule fargarái di fare. UN Security Council or mazé zaile UN Security Council ottún mamela yiánor babute dec yiánor uore bout dóilla pabonti ókkol lagai fare. Kintu pabonti lagaibó de no lagaibó hoó de yián UN Security Council or mazé membar hísafe asé de dec ínor naingerer sómpiye cá loiyóre mute goré. UN Security Council or mazé ze deccún niki asé, dec hín loiyóre Borma loi hondilla taalukot asé hoó de yiánor uore yó mute goré. Example diyóre onoráre buzáite saidde gile, China, Russia, Bormar loiyóre taalukot hondilla? Ítara Bormar ulda rai honó dibo né? Ítara hondilla naingere goré de Bormar loi? Yiánor uore mute gorí baade UN Security Council or mazé fáisala iín ó de. Toi hén goillé ICJ r babute onorá fura gorí buzí faijjó buli acá gorír. Zeddúr aññí leila goríyóre lot faiyí, héddúroré onoráre buzíbolla kucíc goijjí. Kessú gollot sollot zodi táke de óite gile añáre maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.